Tuzing caan hna zongah Zoom hmang in a bia kan cawnmi zong pe kho ṭhan ding in caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Ka pa zong a biathiang kan cawnmi zong pehpi kho ṭhan ding in caan ṭha kan pek ṭhan khawh caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Cun Bible study live kan thlahmi zong hi like le share zong in na kan tuahpiak ṭhan cio nak lai kan in sawm ṭhan hna. Sicun cawnnak chungah kan lut colh ko lai i Bible Cathiang ka van dal lai. Phungthluk bia dal 27 caang khat in caang hnih. Thaizing kong kha i phorhlaw hlah. Cu nih cun zei a chuahpi lai kha na hngal lo. Nangmah kaa nih si loin midang tu nih in thangṭhat deuh hna seh. Nangmah hmur nih si loin khualtu nih in thangṭhat deuh hna seh. Pathian kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiak lai i cam dih in amah nih a ṭha rem ti ning in caan a kan lakpiak colh te lai. Thla ka cam lai. Aw thianghlim dawtu Jehovah kan Pa, tuzing zongah na ṭhatnak na kan hmuhter ṭhan i Zoom hmangin na bia ah hawikomhnak nangmah zumtu cheukhat hna he kan ngei kho ṭhan kan i lawm tuk. Na bia ngaitu vialte cungah na bia thluachuahnak tlung ko seh. Sunparnak tu na ta a si zungzal nakhnga na kut thiang ah kan i chan. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Aw tuzing hi August thla zarhpi voikhatnak kan luh si i nan umnak hmun cio ah Pathian biaknak caanṭha nan ngeih khawhnak hnga zong duhpiaknak nan cungah kan hlan hna i a bia in hawikomhnak kan neihmi zong kal ciahmah i tuzing hi Ezekiel dal 30 le dal khatnak ah kan phak ni a si i nidang kan tuah tawn bantukin dal 30 le dal khat ah zeidah a um timi ka rel lai i Tanglei fianternak tawi tete cu Apol nih a rel lai. A herh a si le a bia kan rel caan tete zong um te lai. Ka van rel colh lai. Dal 30 le dal khatnak hi Izipt cu a nganmi thingkung hau a si bak a sinak kong ṭialnak a si. Hi Izipt hi a min a rak thang bak mi a si i Israel mi hna sal an tan lio zongah khan miruak hi thu kho loin a tuah khotu cu vawlei cungah Izipt lawnglawng an rak si. Pyramid lungpi cu miruak thu kho loin an chiahnak cu vawlei cungah khuaruahhar thil pasarih lakah ai telmi a si. Cucaah cun cu Izipt cu a nganmi thingkung bangin hau a sinak kong ṭialnak cu hi dal 30 le dal khat ah hin kan hun hmuhmi a si. Zeiruangah dah cu tluk in a nganmi thingkung cu hau a si kan ti ahcun Pathian miphun ralchanhtu ah a rak tel ve caah a si ti kha kan thinlung ah chia hna usih law a tanglei fianternak kha ngai hna usih. Dal 31 caang khat kum 11 thla thumnak Jerusalem a rawh hlan thla hnih hrawng tinak si. Aw, kha cucu dakaw biapi ka ti tawnmi cu Study Bible kan neih chan cu a kum fel tein hngalh khawhnak hna kha kan pek i Jerusalem cu BC 586 July thla ni 18 ah khan a rawk. Mah cu a rawh hlan thla hnih cucu July ah a rawk i June, May, May hrawng ah khan a si tinak si. Cucu atu i kum 11 thla thumnak tiah a rak timi a si. Ti hna hi fel tein kan theih khawh cu kan caah a biapi ngaimi si. A tanglei fianternak ngai hna usih law. Dal 31 caang hnih in caang kua. Izipt cu Lebanon tlang i sidar thing, aa dawh i duh a nungmi. A thladem ah saram hna an i dornak le a nge ah vanva nih bu an tuah i sikti thiang a luantertu he tahchunh a si. Ye. Ram hi cu bantukin tahchunh a si mu. Nebuchadnezzar mang Daniel nih a hrilhfiahmi zong kha thingkung nganpi a rak hmuh i a mang ah a sullam a rak thei ti lo. Cucaah Daniel nih a hrilhfiah i cu thingkung cu nangmah na si. Na pennak hi a ngan a rumra tuk tiah a rak hrilhfiahmi kha kan hmuh. Cu bantukin atu ah hin Lebanon tlang i sidar thing nganpi cu Izipt he tahchunh a sinak kha hika ah kan hun hmuhmi si i a tanglei fianternak kha ngai colh hna usih mu. Dal 31 caang 10 in caang 18. Aa dawhnak le duh a nunnak kha phorhlawtnak ah a hman caah Pathian nih a phu tawk in dan a tat lai i amah kha i zohchih in miphun dang hna nih phorhlawt ngam lonak ah an hman lai. Pathian nih zeitilei hmanh i a ngaihthiam khawh lomi sualnak phun hnih. Pakhatnak cu milem bia, pahnihnak cu chunglei ah porhlawtnak. Milem cu lenglei a um. Cu milem biak le chunglei ah porhlawtnak. Cu zeitilei hmanh i Pathian nih a ngaihthiam khawh lonak si. Cucaah Egypt zong aa dawhnak, Lebanon tlang i sidar thing bantuk aa dawhnak vialte kha porhlawtnak ah a hman caah Pathian nih a phu tawk dan a tatnak kong kha kan hmuhmi si. A ṭha. Dal 30 le dal hnihnak ah kal colh si law, dal 30 le dal hnihnak hi Egypt le Faro ṭahnak hla le Egypt le miphun dang khor chungah hlonh an si lainak kong ṭialnak a si. Kha khualipi a rawh tikah cun a ngeitu hna nih ṭah hla an lawh tawn. Ka chim tawn kha atu kan ram dohthlennak ah Thantlang khualipi hna a rawk i ṭah hla an lawh len ko. Atu hi Falam hna hi a zat ceu hi umnak tlak in a um hnga maw ti awk tlak in a rawk ve ṭhiamṭhiam. Thantlang bantuk a si lo nain Falam zong hi a rawk ti tluk a si. An phak tikah cun inn neitu cu an ṭap bak lai. Cu bantuk in ṭah hla an lawh ve ko lai i cu bantuk bak cu hika ah Egypt le Pharaoh ṭah hla lawhnak a si kha kan theih cu a biapi ngaingaimi si ti kha kan hun hmuhmi si. A tanglei fianternak ngai hna usih mu. Dal 32 caang 1. Kum 12 thla 12 BC 585 March Jerusalem a rawh hnu kum khat le thla sarihnak ah a si. Pa ṭha tein thil he ruah a hau i BC cu a tam lei in a tlawm lei ah a ṭum te. Cucaah 586 ah July ni 18 ah a rawk. Atu a rawk atu kan hmuhmi cu 585 si ai. Cucaah Jerusalem a rawh hnu kum khat le thla sarihnak. Cucu hika zongah kum 12 thla 12 tiah Baibal nih a ṭialmi hi a si ti van hngalh cu zeitluk dah kan caah a biapit ve ti. Cucu kan hngalh khawhnak hnga hi study Bible hna kan rak neih khawhmi hi a sunglawi bak mi a si. A tanglei fianternak ngai hna usih law. Dal 32 caang 2 in caang 16. Chiandeih tumno bangin a duh in a tlonglengmi le tili chungah a duh in a tlonglengmi tisa tlang bang a simi Izipt le siangpahrang Faro cu Pathian ralthuam a simi Babilon hmangin hrawh le thah a si lai caah ṭah hlah law a si. Kha mah cucu philh lo ding a si i leicung ah hin saram vialte lakah a duh in a tlongmi cu chiandeih. Ti chungah a duh in a tlongmi bak cu tisartlam. Mah cucu Izipt ah tahchunh a si i sihmanhsehlaw mah cucu ho hmang in dah hrawh a si kan ti ahcun Babylon cozah hmang in hrawh a rak si ruangah khan ṭah hla an lawhnak zong a si ti hi felte le fiang tein kan theih khawh caah hin lawmh awk ngai si. A tanglei fianternak te kha van ngai ta rih usih law. Dal 32 caang 17 in caang 32. Izipt le miphun dangdang, Assyria, Elam, Mesek, Tubal, Edom, Sidon hna zong Pathian ralthuam a simi Babilon hmang in khur chungah thlak an si lai kong fianternak a si. Izipt lawng a si bak lo mu. Jerusalem a rawh lai i a ra a lawmmi le diriam ngai a rak ummi miphun dangdang khai kan semh dih. Assyria, Elam, Mesak, Tubal, Edom, Sidon kan hna zong khan si. Cu ruangah cun Izipt a rawh bantuk bakin annih zong rawk i khor chungah thlak an si lai nak hi Baibal nih fel tein a chimmi si. A ṭha tuk. A si le dal 30 le dal thumnak kan hun phan ka van rel lai. Dal 33nak hi ralvengtu le a biacah Pathian biaceihnak dinnak Jerusalem tluknak Judah a rawhchan le theihnak le tuahnak lonak timi ṭialnak si. Mah hi a biapi ngai dal thum zong ah khan kan hmuh cang. I Profet Ezekiel cu ralrinnak petu dingah Pathian nih a ruahmi si. Ralrin pek kha a rian a si. A rian bantuk bakin ralrin a pek ahcun ralrin a pek hnu i an duh lo an thi ahcun anmah mawh. Ralrin a pek lo belte cun amah mawh bak si lai. Cu bantuk bakin Paul nih khan Korin cakuat ah thawngṭha hi chim hmanh chim hmanh ning law porhlawt ding ka nei lo. Ka chim lo a si ahcun zeitluk in dah a poi lai. Mah khakha kan caah a biapit ning zong kan theih a hau i Pathian nih vawlei hi ralrin pek ding in khamhmi Pathian fa hna hi nawl a kan pek. Cucaah khamhnak thawngṭha hi mi vialte sinah phakter hi kan rian ngan bik a si. Ti zong hi hika zawn ah kan i theih colh hi biapi ngaingai mi si. A tanglei fianternak van ngai hna usih. Dal 33 caang khat in caang 11. Profet Ezekiel cu ralram i ralvengtu bangin ruah a si. Cucaah ralrinnak a pek lo ruangah an lotlau ahcun an thisen maw a phurh lainak kong le ralrinnak a pek ko hna nain an thih ahcun anmah tein an thisen maw an phurh lainak kong kha felfai tein chim a si. Zeicahtiah Pathian cu misual thihnak ah aa lawm bal lo i an sualnak kaltak in an nun ah aa lawmmi Pathian a si. Aw, Jentail ram i Paul i thawngṭha a phuan i Jerusalem ah kir a timh lio ah a chimmi cu nan dihlak thisen ah kei cu ka thiang. Zeicah Pathian nih a tinhmi biathluan hi nan sinah ka chim lomi um lo. Pathian nih a ka khinhmi rian ka chim cang. Cucaah cun nan zumh lo le nanmah thisen mawh nan phurh lai tiah a rak ti bal cu mu. Cucaah Ezekiel zong hi Pathian nih a khinhmi rian hi a chim lo sual a si ahcun an theih lo ruang an lohtlau ahcun Ezekiel cu an thisen mawh Pathian nih a hal lai. A chim ko na i chim an theih hnu i an kir duh lo ahcun an sualnak an thi a si le anmah tein an phurh lai. Mah kong cu a biapi mi si. Kannih Biakam Thar i zumtu ṭhanmi zong hi thawngṭha bia hi kan chim hna lo a si ahcun an theih lo bu i an tlau ahcun an thisen man kha kan sung a hal ding si. Kan chimh ko hna nain an zumh duh lo ahcun an thisen man kha anmah tein an phurh ve lai. Mah cu thil cu tuzing ah fel tein kan theih ṭhan cu zeitluk in dah a biapi ti a tanglei fianternak ngai hna usih mu. Dal 33 caang 12 in caang 20. Biakam Hlun cu tuahsernak bak i khamhnak hmu a si i zaangfahnak nih hmunhma a lak lo caah Pathian nih minung cu a nuncan he aa tlak bangin ding tein bia a ceih. Yeah, Paul zong nih nawlbia tang a ummi cu nawlbia bakin zaangfahnak tel lo in biaceih an si lai timi kha rak chim. Biakam Hlun i nawlbia si. Zaangfahnak nih hmun a la lo. Cu ruangah an tuah ning he aa tlak bakin Mah khakha atu biakam thar ah hin kan i lak sual. A tam deuh cu Laimi nih kan i lak sual. Kan tuahsernak ruangah hin khamhnak hmuh le hmuh lo he si rua tiah cheukhat nih an ruahmi an palh ngaimi si timi zong hi atu a faith defending ministry ah ka chim lengmang mi kha si. A ṭha tuk a tanglei hrilhfiahnak kha ngai rih hna usih law. Dal 33 caang 21 BC 586 July ni 18 i Jerusalem a rawh hnu ah BC 585 January ni 8 ah Jerusalem tei a sinak thawng kha Jerusalem in a zammi nih Ezekiel sinah a thanh. Oh, kha. Amah Ezekiel cu Babylon a um cang cu mu. Cucaah cun Jerusalem a rawhnak kong, tei a sinak kong kha fel tein Pathian nih Ezekiel sinah a thanh. Zeiruangah midang sin zongah a aupi khawhnak hnga cu thil cu Pathian nih a pekmi si ti kha kan theih cu a biapimi si. A tanglei fianternak ngai hna usih mu. Dal 33 caang 22 Ka kaa a ka aanter. Profet hmurka kha a thlahtu Pathian nih a uk dih tinak a si. A biapi ngaingaimi biafang kan kan hmuh cu mu. Pathian nih a thlahmi hna profet nih zeidah an chim tiah cun Jehovah nih hitihin a chim tiah an ti tawn. Anmah ruahnak le duhnak a pakhat hmanh an chim lo. Profet deu lawnglawng nih cucu an chim. Cucaah kan ram zong ah hin Pathian nih a chim, Bible nih a chim ti hi kan chim awk si. Kanmah ruahnak duhnak he kan chim awk si lo ti zong kan theih chih a herhmi si. A tanglei fianternak ngai hna usih law. Dal 33 caang 23 in caang 29. Hi caang nih Judah a rawhchan a fiantermi cu a Pathian Jehovah kaltak in serchommi milem a biak caah a si. Oh, zeidang zeidang ruang a si lo. Nupa sualnak an tuah i an hak ko i an fir i an tlei i lih an chim i ti kha si lo. An sualnak ngan bik a rawhchan Jerusalem a rawhchan cu Jehovah Pathian nung kaltak in serchom milem an biak ruang a si ti hi fel tein kan hngalhpi a ṭha i dal 30 le dal thum a donghnak kha ngai rih hna u sih law. Dal 33 caang 30 in caang 33. Hi caang ah a chimmi cu mizapi nih profet chimmi kha an ngaih lawng an ngaih lai i a tuahtu an tuah lai lonak kong kha a si. Nihin zongah khamhnak thawngṭha kan phuang. Ṭha tein an ngaih. Asinain a cohlang lomi tampi an um. Cu bantuk bak cu si. Ezekiel nih Pathian sin a rami bia chim an ngaih ko nain an cohlang lo. Cu ruangah Jerusalem a rawhnak zong cu si ti kha a thar in philh hna hlah usih law atu cu dal 30 le dal linak kan phan i ka van rel lai. Dal 30 dal linak hi daithlangmi tuukhal timi le Pathian tuukhal taktak timi kong ṭialnak si. Mah hi Ezekiel 34 hmang in kei zong nih pastor nih ṭuanvo pathum a nei ka ti tawn. Pakhatnak ah tusawm, pahnihnak ah tuzohkhenh, pathumnak ah tu kilven. Mah kha pastor nih a rian pathum kha a tlolh a si ahcun cu vial cu si ko. Khakha atu i Ezekiel dal 30 dal li ah a chimmi si ti hi fel tein kan theih a herh mu. Tanglei fianternak kha van ngai hna usih law. Dal 34 caang 2 Israel tuukhal an siangpahrang an tlangbawi le an profet hna kha Israel tuukhal cu an si. Si, Biakam Hlun ahcun mah kha bak kha si. Kannih Biakam Thar tu ahcun tuukhal cu dah si, pa si ṭa tiah kan timi bak hi tuukhal cun si timi kha theih a herh. A tanglei fianternak ngai hna usih law. Dal 34 caang 3 in caang 10 Pathian nih Israel tuukhal kha phun thum in a mawhchiat hna. Pakhatnak ah tuu kha an cawm lo, pahnihnak ah tuu kha an zohkhenh lo i pathumnak ah tuu kha an kilveng hna lo. Ah, tuukhal rian cu pathum a si. Tucawm, tuzohkhenh, tukilven. Cawm cu ramhring pek, Zohkhenh timi cu a zawzammi le hawi lo lomi kha ṭha te zohkhenh. Kilven timi cu a ral sahrang sinin kilven khi si. Cu bantuk bakin pastor timi hi rian pathum a ngei i tuu a cawm lai, Pathian biatak in tuu kha a zohkhenh lai, a zawzammi thlarau le thazaang dermi zohkhenh lai. A pathumnak cu tuu kha cawnpiaknak hmaan lo chungin a kilven lai. Mah kha kha kan theih. Satan ral chung a kilven lai mu. A tanglei fianternak ngai hna usih. Caang 34 caang 11. Keimah hrimhrim nih ka tuu kha ka kawl hna lai. Baibal nih a cawnpiakmi Pathian cu a tlaumi kawltu Pathian a si. A tlaumi kawl ah Pa Pathian a ra. Hramthawknak dal thum caang 8 in caang 9 i a tlaumi kawl i khamh awkah Fapa Pathian zong a ra. Luka dal 19 caang 10 i a tlaumi kawl ah Thiang Thlarau Pathian zong a ra. Efesa dal 1 caang 13 in caang 14. Kan biakmi Pathian hi pakhat sihmanhsehlaw mi pathum Pa, Fapa, Thiang Thlarau an si i an dihlak na tlaumi kawl an ra dih. Pa cu Eden dum ah ra, Fapa cu Bethlehem cawi in a ra, Thiang Thlarau cu Jerusalem inn dot cungnu in a ra. An pathum te an tinhmi cu a tlaumi kawl ka si. Mah kha ka philh lo ah a ṭha bakmi si ti. A tanglei fianternak ngai hna silaw. Dal 34 caang 15. Ka cawm hna lai. Israel tuukhal nih an tlolhmi tuu cawm ṭuanvo kha Pathian nih a lak. Nihin ni zong ah hin pastor tampi nih an ṭuanvo a simi tuu kha an cawm khawh lo caah Pathian nih hin ṭuanvo a lak tawn timi hi kan theih cu a biapi tak. Zeicah Pathian nih atu cu a dawt hna. Tuukhal nih an ṭuanvo an tlolh zong hin Pathian nih hin cawmtu dang a pek ko. Mah kha zong kha kan theih chih cu zeitluk in dah biapit ti. A tanglei fianternak van ngai rih usih. Kan 34 caang 20 le caang 5. Him tein Israel tuukhal nih a tlolhmi tuu kilven ṭuanvo kha Pathian nih a lak. Aw, cu zong cu annih nih an tlolh an rian bak kha. Israel tuukhal siangpahrang nih an tlolh, tlangbawi nih an tlolh, profet nih an tlolh. Cu ruangah cun Pathian nih an tlolhmi rian kha ṭuanvo lak in amah tu nih a kilven ti kha kan hmuh si. Dal 34 a donghnak hrilhfiahnak te van ngai hna usih mu. Dal 34 caang 31. Tuu cu minung an si i a khaltu taktak cu Pathian a si. Yeah, nihin zong ah hin Khrihfabu timi a khaltu taktak cu Pathian a si. Vawlei cung ah pastor kan ti te hna hi Pathian nih amah aiawh in a pek i cu hna zong cu Pathian nih a umpi hna i atu kha anmah hmang in a khalh hna ti kha si. Peter nih cakuat a ṭialmi ah tuukhal ngan bik a rat tikah a timi kha Jesuh a si. Cucaah tuukhal ngan bik cu Jesuh a si. Tuukhal hme tete cu pastor kan timi an si ti zong kha kan theih chih a herhmi si. Atu cu dal 35nak kha van kal law si law dal 35nak hi Seir tlang ralchanhnak kong ṭialnak si. Mah hi a biapi ngaimi biafang pakhat kan hmu i Seir tlang ralchanh cucu zeidah a si ti a tanglei hrilhfiahnak kha ngai hna usih mu. Dal 35 caang 2. Seir tlang. Rili Thi timi nitlak thlanglei i Edom mi hna khuasaknak tlangthluan chimnak a si. Ah, kan chim cang kha. Lot tefa hna, a fanu sinin zurit bui a hrinmi tefa hna, an khuasaknak tlang tluanpi kha a min ah Seir Tlang tiah timi cu a si. Tipi van hngalhfian cu kan ca biapi tuk ti. A tanglei ngai hna usih law. Dal 35 caang 10. Miphun pahnih Israel le Judah chimnak a si. Mah hihi philh lo bak ding a si. Pathian miphun cu pakhat an si ko nain pahnih ah ṭhen an rak si cang. Israel, Judah tiin ṭhen an rak si kha kan philh lo dingah a biapi taktak. takmi si. A tanglei fianternak ngai hna si law. Dal 35 caang 14 in caang 15. Judah hrawh a si lioah aa lawmh bangin serṭhio a si tikah lei pumpi aa lawm ve lai. Judah kha ṭhio a rak si lio a ra rak lawm ngaimi a diriamtu cu Seir timi tlang kha a si tikah kha zong kha Pathian nih a hrawh tikah cun mu vawleipi hmanh hi a lau te lai. A lawm te lai. Mah kha kha kan theih chih a herh i cucaah cun nizan zong ah ka chim cang kha. Pathian nih Abraham a kawh lio i a chimmi biafang hi kan philh lo a ṭha. Nangmah cu thluachuahnak na si lai. Thluan chuahtu paoh thlua ka chuah ve lai. Chiat an sertu paoh chiat ka serh ve hna lai. Cucaah Israel a ralchanhtu paoh cu a pawngkam ram zong Pathian nih hrelhmi a nei lo. Israel a zohkhenhtu le a ṭanhtu paoh Pathian nih thluachuah a pek hna i a dirter hna. Cucun nihin ni tiang zong ah hin a si timi hi kan theih chih cu a biapi i nihin ah hin a biapi ngaimi kan hmuhmi cu Israel tuukhal hna nih an tlolh an rian. Nihin ah teh Laimi tuukhal hna nih hin kan rian hi kan tlolh sual maw ti zong cu kanmah le kanmah kan i zoh cu biapi tuk a si. Lawmh awk ngaingai si. Dal 35 kan phan manh. Hi tuzing hi lawmh awk ngai si. Pathian nih remti si le thaizing ah hin 36 in 40 tiang hrawng phak khawh kan i zuam te lai. Tuzing kan ngaihmi Pathian bia hna kan dihlak ca Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Ka Pa, kan i lawm tuk. Tuzing cawnnak ngaimi vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Thaizing lei kan cawn ṭhannak ding zongah rak ngai ṭhan cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Sicun kan donghnak ah ka Pa nih thla kan campiak lai i kan caan kan dihter colh te ko lai. Aa cam lai. Aw thianghlim dawtu Jehovah kan Pa, tuzing ah na bia ṭha tein hawikomhnak kan neih khawhmi hi na thluachuahnak si. Na bia ngaitu vialte cungah na bia thluachuahnak cu a thar in tlung seh law, hmailei ah kan peh ṭhan laimi zong nangmah nih caanṭha chungah kan nunnak hi kan hruai hram ko. Sunparnak tu na ta si zungzal ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kha zan i ummi mang ṭha u law, chun i ummi chun ṭha u mu.